Sko... Eru skrítin spurning? Nei. Ég er gay. Ég er ekki gay. Það engin afskorin. Ég er gay. Ég er mjög gay, en þú veist, ég lessa, svo. Ég laðast ekki að strákum. Það var bara ekki nóg og dramatískt fyrir mig að vera hommi, þannig ég bara þurfti að taka þetta einu skröfni. Tvöföld skápaútkoma í einu. Og svo vaknaði ég bara einn daginn og hugsaði bara, vá hvað þetta er ógeðslega fyndið. Bara ógeðslega góð djókur, ég meina pældi því eitthvað, fyrir eitthvað ferli og þú samfæri foreldra mína og fyrir einhver aðgerð. Og svo einn daginn, bara djók! Ég bara mömmu mína bara, náðu þér! Þetta fólk að grínast. Það er því klassískt samt, sko. Þetta er bara eitthvað, já, ég myndi gangi gegnum allt þetta. Já. Og nei, ég er samt hommi, sko. Síðan ég var lítill, sko, síðan ég fekk taugaáfall að vita hvað túrtappi var. Það var ekki fyrir mig, sko. Það var ekki svo mikið að ég hélt það var bara, ég átti erfitt með að viðurkenna fyrir mér í rauninni. Það var ekki fyrir en ég var alveg 22 eða eitthvað, sko. Það var svona, já, svona, þú veist, ok, ég er trans, þú veist. Mörg ár, áratugi. Það tók tíma að sætta sig við það. Þú veist, transfólk upplifir þetta bara rosa mismunandi. Þú veist, ég vissi ekkert hvað trans var þegar ég var, þú veist, 13, 14, 15 ára. Sama hér, sko, ég var alveg svona, það er eitthvað til. Ok, nei, afneitun, nei. Bara, þetta er ekki ég. Bara, þú veist, alveg mörg ár, sko. Fór eitthvað á YouTube og leita að einhverju fólki og þau voru eitthvað svo mamma bara Þetta er ekki ég, nei. Þú veist. Nei, ánægt, svo horfði maður á þetta svona 7 sinnum viðbót og samt bara, nei. Nei, nákvæmlega. Getur ekki ríkt. En já, þú veist, svona svolítið langur tími þá getur maður svona kannski fyllilega, þú veist, bara sætti sig við það. Það snýst svolítið meira einhvern veginn að maður sætti sig við það frekar en að vita það, þú veist. Sumum finnst rosa erfitt að bara að kljást við það og bara viðurkenna fyrir sjálfur svo þessu trans. Þú veist, að það er ógeðslega mikið, þú veist, það er svo mikið sem já, svona... Og svolítið mikið shit sem það þarf að ganga. Já, nákvæmlega. Það er mikið sem er mótið þér. Já, þannig að það er ekkert, þú veist, auðvelt að þurfa að þú veist, sjá fram á það að þú þurfur að upplega rosa mikið mótlandi fyrir að vera þú, þannig að... Nákvæmlega. Það er ótrúlega misjafnt. Það var bara rosa mikið eftir fjölskylduaðstæðum, þú veist, ef þú átt þannig sambandi við foreldrina að þau geti talað nánast allt, þá eru margir sem kannski kjósa það með bara að tala við þau, þú veist, augliti til auglitis. Já, og líka það líka fer eftir þér ef þú veist, þorir að tala þetta, þú veist, þannig að það er mikið líka. Mikið af fólki sem einfaldlega þorir ekki að segja foreldrar sínu frá því og jafnvel afneitar frekar fjölskyldunni sinni heldur en að þurfa að segja frá því. Ég skrifaði sko bréf og lét mamma mín að prenta það út. Af því að þau eru hrædd slæm viðbrögð, veit ekki hvernig foreldrarnir bregðast við, vita jafnvel hvernig foreldrarnir munu bregðast við og hafa aldrei fengið neina ástæðu til þess að ætlast til þess að foreldrarnir munu bregðast vel við. Sagði mamma og pappa þegar þetta lesa þetta bréf, svo fór út í mjölka bellurnar sinnar og hugsa svolítið vel þetta og svo máttu þau koma að tala við mig. Þannig að það er rosa mismunandi. Sumir kjósa kannski að, þú veist, fara með fólk til einhvers svona ráðgjafar sálfræðings með sér þar sem að viðkomandi aðstoði við það. En bara, já. Ég er ekki viss að það verði nokkurn tímann heimur þar sem kynhlutverk verða ekki til í einhverju mynd. Fólk má kannski ekkert endilega skilgreina sig beint sem trans, en þú veist, eða vill það, jú. En þú veist, fólk mun samt alltaf þurfa, þú veist, mun örugglega alltaf að þörf til þess að fá einhvers konar hormóna fyrir aðgerðir eða tjá sig á einhvern hátt. Það verður aldrei til heimur þar sem engin kynhlutverk eða neitt verður til. En þú veist, þetta er rosa svona spurningar sem spyrja, já, hvað ef að við byggum á Satúrnus, skilurðu? En ég reikna með að sé alltaf þörf á því að fólk skilgreinir sig eins og það vilja skilgreina sig. Og þetta er bara eitthvað svona að reyna að grafa undan, þú veist, tilvist transfólks og raunveruleika þeirra með að setja þetta í einhver svona theoretical question. Þú veist, þetta skiptir ekki máli, já. Þetta skiptir ekki máli, við lifum í ákveðnu raunveruleika í dag.
ef ég deiti einhvern, þá verður sú manneskja bara að ráða því hvernig hún skilgreinir sína kynhneigð. Það verður svolítið ákveða sjálfur bara. Fuck you. Nei. Heilbrigðiskerfið, til dæmis. Það þurfa sífellt að réttlæta kynvitund og kynýmynd mína fyrir jafnvel algjörlega ókunnugu fólki. Þegar það er ekki hlustað á hann. Þegar maður er að tala það að maður sé trans. Mér finnst það ekkert erfitt. Og svo finnst mér líka rosa erfitt að díla við heilbrigðiskerfið. Já. Þau eru rosa föst í einhverju svona við vitum betur en þú ert að sanna þér fyrir mér svo þú getur fengið aðgang að þessu. Þegar maður þarf að sýna fram á það að maður sé nógu trans. Já. Til þess að fá þessa þjónustu sem þetta á að vera. Það er ekkert erfitt. Sérstaklega svona YouTube-komment sem maður sér svona. Maður fyrir alltaf of langt og skrólar of niður. Maður segir ekki bara stopp. Og svo ég sífellt að þurfa alltaf að útskýra. Já. Og eitthvað svona að þurfa að sanna mig fyrir einhverjum öðrum. Og þú veist, mér finnst rosa erfitt einhvern veginn að þurfa að fara til einhvers fólks og sanna fyrir einhverju ég er og sömulega setja þau á með einhverja greiningu. Já. Að ég sem einhvern kynáttunar vanda. Að það sé Bara sjúkdómur. ég á einhvern vanda með kynveit, veit nákvæmlega hver ég er. Þú veist, þetta orð bara gengur ykkur. Nei, nákvæmlega. Þannig að það er rosa erfitt að vera að díla við eitthvað svona kerfi sem að, þú veist, kemur fram með mann sem einhvers konar sjúkling og maður þarf einhvern veginn að sanna fyrir þeim bara til þess að fá að vera maður sjálfur. Það er rosa erfitt. Það er bara bull. Ég hef ekki persónulega reynslu ennþá, en örugglega bara misjafnt eftir manneskjum. Vel? Hef ekki hugmynd um það. Ef þú býður á date og mér líka raunverulega, þá skulle ég segja það. Já, svona dressa eitthvað nú. Nei, þú veist, ég. Breytu kynfæri. Hvar eru karlkyns kynfæri? Mín kynfæri eru bara mín kynfæri, þannig að þau fylgja mér en ekki einhverju karlkyni eða kvenkyni eða eitthvað, þú veist. Kannski til að svara spurninguna þá eru alls konar aðgerðir í boði fyrir einstaklingar sem að kjósa að fara í einhvers konar kynfæri aðgerðir. Það er bara rosa mismunandi, þetta er ekkert bara eitthvað svona annarkvort eða. Þetta er svo fordómafull spurning. Ok, sko, hún var aldrei strákur og þetta er bara ótrúlega mikil fordómar. Þetta er svona eins og að segja, Já, þetta er svona eins og að segja, ég er ekki rasisti en. Ok, fyrsta lagi kærastæðin var aldrei strákur. Bara, ok. Því miður en þú veist það er greinilega, þú veist ég veit ekki af hverju þessi fordómar, kannski er þetta bara eitthvað svona innbyggt úr samfélaginu sem hefur áhrif á þig og það er kannski ekki endilega beint þér að kenna. Nei, alls ekki sko. En þú veist það að þú getur ekki deyta mannesku vegna þess að hún er trans sýnir bara að þú hefur fordóma fyrir því að fólk sé trans. Ef þú ert hrifin af mannesku þá ætti ekki að skipta þér neinu máli að hún sé trans eða ekki trans. Nákvæmlega. Það bara gengur vel að finna maka. Mjög gaman. Gaman að deyta. Gaman að deyta. Ég hef engan áhuga á því að finna mér maka, þannig að... Og sérstaklega ekki maka sem er á móti transfólk. Nei, nákvæmlega. Ég eigið ekki tíma mínum í fólk sem að myndi finnast að skrítið, eða þú veist. Það væri mjög Þannig að hafa engar áhyggjur. Ég efast að transmanneska minni deyta þig ef þú ert með þetta viðhorf. Engar áhyggjur. Þannig að þú veist, sorry ef ég er rosalega leiðileg, en þú veist, Þú ert ekki sorry. Sorry, nei, ég reyndar ekki. Sorry, not sorry, sko. Sorry, not sorry. Þegar kemur ekki við. Minningin gamla nafnið hefur í sér ótrúlega mikla fordóma. Og bara, það er ekki til lengur. Það er ekki til þetta nafn lengur. Þú veist, ég heiti núna Sandra Rós. Ég heiti ekki það sem ég heit áður. Það er að segja að þegar þú notar gamla nafnið varstu mögulega ennþá inn í skápnum með það hver þú varst í rauninni.
fólk neitaði að kalla mig ugla og notaði Valur í niðrandi tilgangu til þess að reyna að særa mig. Fólk einhvern veginn vill fá að vita þetta, þá eru þau í raun að spyrja, viltu segja mér frá rosalega persónulegum? Já, akkurat sko. Eftir því hvernig ég skilgreini mig get ég ekki klætt mig eða haga mér á einhvern ákveðinn hátt, að það sé verið að stjórna því hvernig ég geti litið út frá tvíhvístaðalimyndum sem ég passa ekki einu sinni inn í. Þegar fólk neitar að taka mér eins og ég er. Það sem að fólk segir bara að það sé bull. Segir bara að það sé einhver geðsjúkdómar og líka þegar það verið að líka þau svona við og mér langar að vera stríðstyrla. Ég er ekki manneskja. Ég ætla að fara í hann í aðgerð. Það sýnir svona þroska í sumu fólki. Það særði mig alltaf rosalega svona fyrst þegar fólk vildi ekki taka mér sem svona alvöru. Já. Og líka einhver svona sjálfskipaði sérfræðingar sem halda að þeir vita allt um kyn. Þú veist, þú veist ekki neitt um mig. Nei, nákvæmlega. Og oftast er það svona fólk sem að þekki mig ekki neitt. Ég held að sé það að það var ekki hægt að kalla maður réttu nafni. Sem er bara að mér finnst. Ert þú ekki gaur? Já, þú getur ekki verið kona. Já, nákvæmlega. Bara, já, takk fyrir að láta mig vita, það breytir samt engu. Þú veist, mér er nákvæmlega saman hvað þér finnst. Ég held að fordómar séu rosalega mikið bara eitthvað svona óöryggi. Ég veit það ekki. Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort það er eitthvað öðru sem heldur en annað. Svona... Ég stundi í kynlíf, ég er asexual. Þetta er bara handa að vinna. Svona mjög vel, hefur mér verið sagt. En já. Þú er eitthvað rétt á því að fá bara að vita allt um mig bara þegar ég er trans. Já, það er alveg nokkru sem að kannski innan gæsalappa hætta við. Það er einhver tölur í Svíþjóð og eitthvað en það var bara rosa lítill partur og... Það er samt undanfarið þá hefur það ekki verið neitt held ég sko. Nei. Það getur örugglega fengið einhverja aðstoð, ég þekki það ekki alveg nógu vel. Og mér finnst fólk oft spyrja þessi spurningu til að reyna að grafa undan, þú veist, transfólki sem er að gangi í gegnum þetta og þú veist að... Hvað ef það mun sjá eftir þessu? Ég hugsa að í mörgum tilfellum hafi þeir einstaklingar verið til dæmis kynsegin og vilja fara í aðgerð til þess að reyna að passa betur inn í líkamann sinn og þar af leiðandi inn í samfélagið en það var kannski ekki nóg. Þetta er það sem að mér finnst vera rétt núna og þú veist, mögulega er það ekki eins seinna en... Þú veist bara, af hverju ferð þú út úr húsi, það getur bíll keyrt. Já, nákvæmlega. Þú veist, maður verður bara að taka ákveðnar ákvarðanir og svo bara að díla við, þú veist, afleiðingarnar síðar og í langflestum tilfellum þegar transfólk ákveður að lifa sem það sjálft og fá hormóna eða taka upp nýtt nafn eða fara í aðgerðir, þá er það bara akkurat það sem það þurfti. Það getur til dæmis horft á myndbönd eins og þessi, sótt fræðsluviðburði, haft samband við Trans Ísland og bara spurt ef það er manneskja sem að þú þekkir sem er trans. Hlustað á fólk sem er trans. Ekki draga í efa þeirra kynvitund. Já, nákvæmlega. Trúa transfólki, þú veist, virkilega hlustað og leyfa þeim að tjá sig þessi málefni. Spyrja þá manneskjuna svona kurteisislega og kannski ekki öskra það yfir partí, heldur einmitt segja kannski má ég spyrja þig persónulegar spurningar, mætti ég spyrja þig að einhverju varðandi kynleiðréttingarferlið þitt og opna þannig fyrir umræðina án þess að það komi bara beint út. Ef þú sérð cool myndbönd á svona transmanneskjær að segja frá því hvernig það er trans, pröfa að deila það á Facebook. Já, nákvæmlega. Og ekki tala um fólk í röngu kyni eða jafnvel þegar þú tala um fólk áður fyrr. Ef maður heyrir einhvern vera að segja eitthvað vitlaust til dæmis transmanneskju að leiðrétta fólk, hvort maður sé kannski svolítið hræddur. Segjum sem svo einhverju upplifir sig sem konu, þá skaltu alltaf tala um hana sem konu, jafnvel þótt að hún hafi ekki verið komin út úr skápnum fyrir 15 árum eða eitthvað. Nákvæmlega.